හරි යාළුවනේ ආයුබෝවන්. අද මම කියන්න හදන්නේ OBS Studio එකේ OBS Studio software එකේ අලුත් අප්ඩේට් එකෙන් පස්සේ ආපු පොඩි ඉෂුව එකක් ගැන. මේකෙදි වෙන්නේ දැන් අපි රෙකෝඩින් එකක් ස්ටාර්ට් කරාම මම O, OBS Studio. OBS එක ඕපන් කරගන්නවා. OBS 32.0 point. මේක ලේටස්ට් අප්ඩේට් එක මං ගාව තියෙන්නේ. දැන් මම මේක Com, C, source, O, C, add, cut, start, start recording කරනවා මෙන්න මේ විදිහට. Space, failed to start recording dialog, starting the output failed. Please check the log for details. Note, if you are using the NVENC or AMD encoders, make sure your video drivers are up to date. Failed to start recording dialog, start space, OBS. මේක කියන්නේ failed start recording කියලා. කියන්නේ අපිට රෙකෝඩින් එකක් ස්ටාර්ට් කරන්න දෙන්නේ නෑ මේ software එකේ. අපි බලමු ඇයි ඒක එහෙම වෙන්නේ කියලා. ඒක මොකද වෙන්නේ කියලා පොඩ්ඩක් චෙක් කරගමු. මේකට කරන්න තියෙන්නේ මේක හදාගන්න බැරි කරන්න තියෙන අපි මේක කියනවා මේ ඩ්‍රයිවර්ස් අප්ඩේට් කරන්න ඔක්කොම කරලා බැලුවා සහ මේකේ OBS එක ඇඩ්මිනිස්ට්‍රේටර් වලින් රන් කරලා බලන්න කියලා එහෙම ඔප්ෂන්ස් කීපයක් මට ආවා. ඒ ඔක්කොම කරලා බැලුවා. නමුත් හරි ගියේ නෑ. මේක යන්න ඕන අපි View settings settings, වලට. sources window, list, controls, studio, config, start virtual config, studio settings, sources, controls window, settings space. Settings කියන එකට ගිහිල්ලා, ඔයගොල්ලෝ Settings dialog, update settings කියන එකට channels, ගිහිල්ලා sensitive, මේකේ යන්න ඕනේ. list, update stream, output. මේ output කියන එකට settings කියන එකට ගිහිල්ලා මේ down arrow එකෙන් යනකොට අපිට මේ output කියන එක හම්බ වෙනවා. ඊට පස්සේ මම ටැබ් එකෙන් යනවා. Out, audit tree, N, N, 8, recording, 2, check, 3, check, 4, check, 5, check, 6, check, box, recording path, edit, select, browse button, generate file name, recording quality, recording format, video encoder, combo box, hardware, QSV, H.264, collapsed down. මෙන්න මේ තියෙන වීඩියෝ එන්කෝඩින් කියලා එකක්. මෙන්න මෙතන. මේක අපි අප් ඇරෝ එකෙන් ගිහිල්ලා චේන්ජ් කරන්න ඕනේ. Software, software X264. Software X 264 කියන මේ එකට. ඒකට දාලා මම මේකේ ටැබ් එකෙන් Custom ගිහිල්ලා replay group, stream record, okay, cancel, apply but space, apply list, output. කරගන්නවා. හරි, ඊට පස්සේ මම මේකේ සෙටින්ග්ස් එක ක්ලෝස් කරගත්තා. හරි, දැන් අපි රෙකෝඩින් එකක් ස්ටාර්ට් කරලා බලමු මේක රෙකෝඩ් වෙනවද කියලා. මේ Lock, visit, lock, on, mute, vol, prop, mute, vol, zoom, com, C, so, on, C, your add, can start recording space. හරිද, දැන් මේක රෙකෝඩ් වෙනවා. Pause recording button. මම මේක මේ Start virtual configure මෙහෙම virtual studio cursor එකෙන් mode button. යන්න යනවා දැන්. Settings button. Studio config start pause stop start stream scene මේ ටැබ් එකෙන් transition. එහෙම. හරි, දැන් මම මේක රෙකෝඩින් එක පෝස් Control කරගන්නවා. stop recording stop button කරගන්නවා. ඊට පස්සේ මම මේකේ වීඩියෝස් ඕපන් කරගෙන පෙන්නනවා ඔයගොල්ලන්ට. Home file explorer. මේ අපේ, Home tab with home more gallery left document pick level download document pick new videos. Item select. ඉතින් දැන් Date record කරපු එක 2012. මේක ප්ලේ කරගන්නවා. Space. VLCC slash row. Pause recording button. Start virtual configure virtual studio mode button. දැන් ඔයාලට පේනවා ඇති මේ Settings button. Screen එක Studio මේකේ config වැඩ start pause කරනවා. stop start stream scene transition. අවුලක් නෑ. Control ඉතින් stop මේ විදිහට recording තමයි button. මේ VLC issue එක media අපි player. හදාගන්නේ. වීඩියෝ එක අලුත් දෙයක් ඉගෙන ගත්තා නම් ලයික් එකක් දාන්න, නොදන්න කෙනෙක්ට දැනගන්න ෂෙයා කරන්න. අපි ආයෙත් අලුත් වීඩියෝ එකකින් හම්බෙමු.